Kardom katagwe teman panta pinike an kecho picho se nang paklang ponje. Jom hanche pen lang ok ke sondon en bokbo. Chukpo nona bangke an kecho po an chupati bom lo lasi avidjo bang ke chengpen kijut pajut thui po puse kadoka banta nili ningche lo lapen nili channel ta nang homli dun tha lapen subscribe tha like comment share tha. Apulin. Lupit.